Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam ettiğimiz Tecdidul İman degan kitapты оқибыз. Şeyh Abdurrazak ibn Abdülmuhsin el-Bedr degan ғалимдың. Biz 14-нче битте оқый башлагайнык аяттарды. Бұл аяттарда Құр'ан оқып нисек белемебезне, гыйлемебезне арттыра алабыз. Гыйлем артса, әлбәттә иман да арта. Менә шуның туралы аяттар. Биттің ортасында инна хазал Qur'ана яхди лиллати хия аквам. Ысынлап та бұл Құр'ан иң дөрес булган нәмәгә алып бара. Иң дөрес юлдан алып бара. Тиелгән Құр'анда. Шулай ук тагы бер аят кафирларның күңелдәре, рухи халәтләре турасында бик матур аңлаткан. Афала ятадаббаруна ал-Qur'ана ам ала кулубин акфалуха. Құр'ан турасында уйланмаслар микән? Уйланмайлармыни? Құр'ан турасында я уларның йөрәкләрендә йозактар турамы? Ысынлап та бұл йозактарды улар үзләре элеп куйган инде ул. Құр'анга иман китерергә теләмәй, пәйгамбәрләрдән көлеп, динне мыскыл итеп, шулай ысынлап та үз гаепләре, гөнаһтары аркасында йөрәкләренә йозактар эленгән һәм ошо йозактарды асып, күңелләренә керетергә теләмәйләр. Дөреслекте уйланмайлар Құр'ан турасында. Әйткәндәй, күбе бөтенләй хатта моны нисек Құр'ан ингән, нимә язылган, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вассалам нинди кеше булган, улар хатта белмәй бит ул. Ни генә бәхәсләшергә генә беләләр. Теге исламда ошо нәмә бар икән, ошо ярамай, быныһы нисектер кызык, сәер күренә дип. Ләкин моны ысынлап та утырып укырга өйрәнергә бит. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи вассалам тормыш юлын, сираны, Құр'анды улар бит укырга теләмәй. Йөрәкләрендә ысынлап та йозактар эленгән. Вакала таала. Шулай ук ошо аят бик мөһим, кардәшләр. Нисәмә бываттар буе кафирларга өндәшеп тора ошо аят. Әгәр улар уйланһа, ошо гына аят турасында ла күп нәмәне аңларлар ине. Аллаһ Тәала әйтә: "Афала ятадаббаруна ал-Qur'ан?" Уйланмайлармыни Құр'ан турасында? "Валау кана мин инди гайриллаһи." Әгәр Құр'ан Аллаһ Тәаланан булмаһа, мин инди гайриллаһи, ягъни башка кемдәндер булса Құр'ан, лаваҗаду фиһи ихтилафан кафира. Улар унда, ягъни Құр'анда күп ихтилаф табарлар ине. Әгәр Аллаһ Тәала үзе булмаһа ине Құр'ан, бер аят икенчесе менән тура килмәс ине. Ихтилаф, русча әйткәндә, разногласие. Бер нисек тә дөреслекте күрһәткән китап була алмас ине. Ләкин нисәмә бываттар үткән, Құр'анда бит инде ихтилаф. Мәсәлән, гыйльми асыштарга каршы килгән нәмә юк, табылманы. Менә нисәмә бываттар буе гыйлем, төрле фәннәр алга китә бит. Ни тиклем алга китһә лә, ошо фәннәр, галимнәрнең тикшеренүләре һәм башка мәгълүмат бары тик улар Құр'анды тагыла ныграк ифбат итеп кенә килә. Буның туралы айрым китаптар язылган. Хаттаки, кардәшләр, айрым университеттар асылган. Evet. İ'caz дип атала. İ'caz ул, ягъни мөгъҗиза дигән сүздән алынган. Сүз Құр'анның ошо мөгъҗизалары гыйльми яһәттән ни тиклем ул менә ошо көндә үзенең теге гыйльми асыштарга каршы килмәгән мөгъҗизаһын күрһәтүсе китап икәнен аңлап була. Ошо бер генә, мәсәлән, мәкаләне укыһагыз да, субханаллах, бик кызык нисәмә бываттар үткән бит. Бернинди дә ихтилаф Құр'анда табылмай. Шуга уйланһындар ти. Әгәр уйланһалар, уйланмаслармыни? Уйланһалар, улар күрерләр инде. Бер нисек тә Құр'анда бернинди дә ихтилаф юк. Китабун, Аллаһ Тәала шулай ук әйткән: "Китабун анзалнаху илайка мубаракун лияддаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб." Был без индергән китап мубарак, бәрәкәтле, лияддаббару, уйланһындар өчен, аятихи, аяттары турасында, ва лиятазаккара улул албаб, һәм акыллы булган кешеләр үзләренә искәрмә, зикр
аңлайыш алһын өсөн. Мына шулай. Ҡөрьән тураһында уйланған һайын кешенең әлбиттә иманы арта. Тағы бер дә әйтәбеҙ, күп китаптар яҙылған, бәләкәй генә китаптардан теге ҙур, ҡалын китаптарға тиклем, хатта ниндәйҙер брошюркаларҙы ғына ла уҡыһағыҙ ҙа, әйбәт, бик ныҡ аптырарһығыҙ. Ни тиклем Ҡөрьән бына әлләйенсә быуат үткәндән һуң асылған нәмәләрҙе шул заманда аңлатып биргән. Мына шулай мөғжизәләр Ҡөрьәндең. Фәтәдәббүрул Ҡуръан ва тилаватуху ва тәәммүл фи аятихи язиду фи иманил абд. Шулай булғас, Ҡөрьән тураһында уйлау, уны уҡыу, тәәммүл, төшөнә белеү аяттары тураһында кешенең иманын арттыра. Бында беҙ, ҡәрҙәштәр, китапты уҡыйбыҙ бит инде, тәржемә итәбеҙ. Теге ниндәйҙер мөғжизәләр тураһында хәҙер һөйләп ултырмайбыҙ, сөнки ваҡытыбыҙ юҡ. Бының турала бик күп әйтелгән. Ютубта нисәмә теге видеолар бар, күпме китаптар, башҡортса яҙаһығыҙмы, унда русса яҙаһығыҙмы, Чудо Корана тигән китап бар бит инде бит. Бөтә яҡлап инде, мәҫәлән, математика, унда археология, география асыштары. Мана әйткәндәй, боронғо китаптарҙы алһаҡ, шул Ибн Халдун тигән бер яҙыусы, ғалим булған элек, ул 9-нсы быуатта бит инде бит. Шул үҙенең китабында, Муҡаддима китабында яҙа, бына ти Ҡөрьәндә Ираму зәтил имад тигән халыҡ тураһында яҙылған. Ләкин ҡайҙа икән улар? Ҡайҙа? Бына күренмәй бит улар, бына юҡ та инде. Мына шундай һорауҙар бирә инде. Теге ул заманда табылмаған халыҡты, ана шул Ирам зәтил имад, беҙҙең заманда таптылар бит инде. Мына Ибн Халдун ул ысынлап та ҙур ғалим булған, бик аҡыллы, ғилеме тәрән, нимә тураһында ғына яҙмаған, нимәне генә белмәгән. Ул былай дөрөҫ күрһәткән ул. Теге машул Йемен, Сауд Ғарабстаны яғын күрһәтеп, мана ҡайҙа ул халыҡ тип уйлана бит инде. Аҙаҡ беҙҙең заманда бер спутниктың фотоһына ҡарап, ошо халыҡтың йәшәгән урынын табып алдылар. Бының турала ла айырым мәғлүмәттәр бар. Артабан 15-нсе бит Мәғрифәту әсмаилләһил хусна ва сифатихил улия. Алла Тәғәләнең гүзәл исемдәрен һәм бөйөк сифаттарын өйрәнеү. Мына иманды арттырыусы нәмә ошо ти. Ҡөрьән уҡыу беренсе булды, икенсе нәмә Алла Тәғәләнең исемдәрен һәм сифаттарын өйрәнеү. فإن الله تعالى يقول الله تعالى يتكلم القرآن ده قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. يا الله тип саҡырығыҙ, я Ар-Рахман тип саҡырығыҙ. Нисек кенә саҡырһағыҙ ҙа, Алла Тәғәләнең гүзәл исемдәре бар тигән бит. Беҙ Бисмиллаһир-Рахманир-Рахим Алла Тәғәләнең гүзәл исемдәрен күбеһен беләбеҙ. Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Хай, Әл-Ҡайюм һәм башҡаһы бик күп. Бына ошо исемдәрҙе, уларҙың тәрән мәғәнәләре, был исемдәрҙән ниндәй мәғәнә аңлайыш сыға, ошоларҙы өйрәнеү кешенең иманын арттыра. Ваҡала Аллаһу Тәғәлә валиллаһил әсмаул хусна фадъуһу биһа. Алла Тәғәләнең гүзәл исемдәре бар, шулар менән саҡырығыҙ, доға ҡылығыҙ тиебеҙ. Ваҡала ан-набийюл карим. Беҙҙең пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Инна лиллаһи тисъатан ва тисъина исман миъатан илля ваһида." Алла Тәғәләнең 99 исеме бар, 100-гә берәү генә тулмай. Мән әхсаһа дахалал джанна. Кем шуларҙы һанап сыға, йәннәткә керә. Мана бында әхсаһа, һанап сыға тигән һүҙҙе дөрөҫ аңлар кәрәк. Теге ултырҙыҡ та Ар-Рахман, Ар-Рахим, Хай, Ҡайюм һәм башҡа 99 исемде иҫкә алдыҡ та, мына Алла Тәғәләнең исемдәрен һанап сыҡтыҡ, барлап сыҡтык. Бындай мәғәнәлә генә түгел, был бик тар мәғәнә. Беҙ быны зикер өсөн генә эшләйбеҙ. Әлбиттә, был да сауап, был да яҡшы эш. Сөнки Алла Тәғәләне иҫкә ала бит инде кеше бит.
Ләкин ахсаха дигән һүз кем уларҙы һанап сыға гына түгел, барлап сыға, мәғәнәһен аңлап, күңеленә керетеп һәм үҙенең тормошон ошо исем мәғәнәһе талап иткән нәмәгә күрә ҡора. Мана шундай мәғәнәлә. Шуға Алла Тәғәләнең исемдәрен яҡшы итеп өйрәнергә кәрәк тигән мәғәнәлә. Ҡәрҙәштәр, беҙ 15-нсе биткә килеп еттек.